Dipersilakan masuk ke dalam terlebih dahulu dari pintu nomor 8. Terima kasih. tempat duduk 17 hingga 31 belok kanan, STT Makassar, tempat duduk 17 hingga 31 belok kanan. Tempat duduk 17 hingga 31. Oke, Mas. Ya, ya. Bogor, Jakarta will be departed at 14:25 local time. Lion Air apologizes for this inconvenience. Thank you.